Кылӥсько Ушъя шур сьӧрысь. Мынӥсько мон тулыс возь кузя. Мунэге югтоди льӧмпуысь шуныт тӧл сяськазэ нош пӧзя. Аслэсьтыз кылбурзэ лыдӟе Удмурт АССР-ысь калык кылбурчи Степан Широбоков. Со сярысь вордӥськем шаермес кырӟась телепередача эфире потӥз 1979-тӥ арын. Сьӧдо тӧдьыё плёнка вылэ. 1956-тӥ арын Ижкарын телестудия усьтӥськемен эфире потылӥзы трос гинэ телеконцертъёс, телефильмъёс, телеспектакльёс, вазкарчиосын возьматонъёс, нылпи программаос. Табере унозэ соосты учкыны луоз «Мынам Удмуртилэн» нимлыко сайтысьтыз. Тани таиз Степан Широбоков сярысь передача интыямын ини. Трос аръёс ӵоже вераськонъёс мынӥзы ини пӧртэм министерствоосын, ведомствоосын, кенешонъёс Россия Федерациын улэмын вал, но, жаляса верано луоз, та вакытозь ужпум интыысьтыз ӧз вырӟылы, и туннэ шумпотымон, та ужпум интыысьтыз вырӟиз, луонлык кылдытэмын луоз вань мылкыд карисьёслы асьме мерлыко ватӥсьёсмы пыр та ужъёсты адӟыны. «Удмурт Кенеш» огазеяськон трос пол ӝутылӥз ужпумез. Удмурт калыклэн кылёсбураз пырем удмурт передачаосты улосчиосмы эрико учкыны мед быгатозы, соосты «Удмуртия» телеканал пыр возьматоно шуыса. Удмурт кивалтэт но йӧскалык политикая министерство юрттэмен шаермылэн 100 ар тырмонэз улсын та ужпумез сэрттыны-пертчыны луиз. Нырысь ик малпамы, умой луысал басьтыны сыӵе 60-тӥ, 80-тӥ аръёсы кылдытэм телепередачаосты. Малпаськом, со туж сыӵе тунсыко уж луыны кулэ, но асьмелы выль сямен, мукет сямен усьтоз тодмо тодосчиосмес, крезьгуро удысын ужасьёсты. Кылзыны но учкыны луоз Герман Титовез, кушнир веник кертон сярысь маскаръяськонэз но шаермылэн зарни шыкысаз пырем трос мукет возьматонъёсты. Азьпалан бадӟым уж. Нырысь архив материалъёсты цифрае выжтоно, собере сайтэ интыяно. Уж ортчем ар пумын мытэмын, матысь дыре со азьланьтӥськоз. Светлана Добрякова, «Иворъёс».